Vito hi mina Khana Mhlongo. Ni ra ekatekeni. Khensa Xikwembu, khensa ku yingiseriwa. Khensa nkarhi lowu mi nyikaka wona. Nge Xikwembu xi nga mi endla hi tintswalo. Hi ta hlula. Yalwela tikole ra Yehova itahlula hina hosi itinena tamuhluri inifumu lerantamu itahlula hina hosi ahiyemi hiyalwela tikoleri ra Yehova ahiyemi hiyalwela tikoleri ra Yehova itahlula hina hosi itinena tamuhluri inifu lerandamu itahlula hina hosi itahlula hina hosi itinena tamuhluri inifu lerandamu itahlula hina hosi nyimpile ilwanga nathi nyimpi tasatana itahlula hina hosi itinena tamuhluri inifumu lerantamu itahlula hina hosi itahlula hina hosi itinena tamuhluri inifumu lerantamu itahlula hina hosi. Oh yeah, Jehovah Shikemu riumi ledambu vahle ngele tanam vana vawena hanyisile
holy name. We worship and adore your holy name. Siya kotama phambi kwakho Nkosi, siphakami subungcwele ebakho. Ungayimbela na hina hi ri kaya. Siyakotama phambi kwakho Nkosi, siphakamisa ubungcwele bakho. Nkarhi hi dzunisa Xikwembu namuntlha nampundzu. Yimise mavoko ya hina yo kanga kona la fanaka na wena. Let's sing it down. Hira zaku kensa sobo awena. Hira zaku kensa sobo awena. Ngaimbela na hina for the last time. Take it home. Namuntlha nampundzu hi ta hi ri Fosterus a High Praise Center hansi ka mfundhisi Benjamin Dube hi ku katekani la ku yimbela risimu leri ngo ki utlwa lerato hi Sesotho hymn ri ni twa rirhandzu ra Xikwembu ri ni womisa mbilwini ya mehe ri ni chavelela ri ni tiyisa. Enjoy. Ki utlwa lerato kita di mama di kibona sihlabelo sentli setsa khotso ki khotso etile zwale ka Jehovah hai to let it ironing esi na husuta hau li joie loche
Kai Tibalana Keki Kitsepeye Na fela huye Na kitewe Rato Lenalaka Linga Lika fola La Libo Rihon Hota Lichi Sakamika Since I met this blessed Savior, since He cleansed and He made me whole. I will never cease to praise Him. I'll shout while eternity rolls. Oh, He touched me. Oh, He touched me. And oh, what a joy that floods my soul. Something wonderful happened. And now I know Jesus touched me and He made me whole. Yeah, He touched me. He touched me. And oh, what a joy that floods my soul. Something wonderful happened. And now I know Jesus touched me and made me whole. Shall by the everybody be the Lord of guilt and shame. And the hand of Jesus, He touched me. And now I am no longer the same. Yeah, He touched me. Oh, He touched me. Yes, He touched me. And oh,
wonderful happened. And now I know He touched me and made me whole. Oh, He touched me and made me whole. Yeah. He touched me and made me whole. He touched me and made me whole. Oh, Kurna risimurin'wana kokwana rhandza riku haku khensa xikwembu xa matimba, haku khensa, oh haku khensa xikwembu xa matimba, haku khensa, haku khensa xikwembu xa matimba, haku khensa, haku khensa xikwembu xa matimba, haku ala bushi hiri. Obrigado xikwembu xa matimba, obrigado, obrigado o xikwembu xa matimba, obrigado Senia, obrigado nongungulu wa hombe, obrigado, iri obrigado nongungulu wa hombe, obrigado. For the last time, haku khensa xikwembu xa matimba, haku khensa, haku khensa o xikwembu xa matimba, haku khensa. Kuna risimu leri nga ri endla ha khensa ri le ka album ya me ya vunharhu titled Moyo Ingcwele. Ha khensa, ha khensa, ha khensa Yeso, ha khensa hiyima yihuwelela maboko ya n'wi tlakusa, ha khensa Yeso, ha khensa hiyima yihuwelela maboko ya n'wi tlakusa, ha khensa Yeso, ha khensa. Masambe sekelo. Hima yihuwelela maboko ya n'wi tlakusa,
Yeso hakensa hima hiuwelela maboko ya mwita kusa hakensa Yeso hakensa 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 Yeso hakensa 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 Yeso hakensa ay masam hakensa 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 Yeso semitone up hakensa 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 Yeso hakensa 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 hima hiuwelela maboko ya mwita kusa hakensa Yeso hakensa hima hiuwelela maboko ya mwita kusa hakensa Yeso hakensa hima hiuwelela maboko ya mwita kusa hakensa Yeso hakensa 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 Yeso hakensa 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 Yeso hakensa last one. So kuna risimu rin'wani kokwana nga ni dyondzisa role ya famba i khensa ku yingiseriwa ri miyela mbilu yanga. So moya wa me u nga kanakani, Yehova wa ku rhandza. So this is how it goes. Miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela ukunze, miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela ukunze. Amazam. Miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela ukunze. Wena miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela mbilu yanga, miyela ukunze.
Sama sita he, sama sita he, sama sita he. Miela ukunze, sama sita he, sama sita he, sama sita he. Miela ukunze, wena miela milu yanga. Miela milu yanga, miela milu yanga, miela ukunze, wena miela milu yanga.